Our only request, Your Excellency, is for the provincial government of KZN to emulate your example of respecting our king. A senior leader of the ANC in this province, Mr. Bheki Mtolo, who is in fact the Besicela ukuthi sisihloniphe usiko esisekona. Shenge, ngicela uhlale phansi, besitanizothula isilo. Uyawulimaza umcimbi omuhle kangaka wesilo sasoSuthu. You are becoming clumsy, and esizathu esenza ukuthi sihloniphane ukuthi okade phambili ngaphambi kwakho beyihlonipha into ya-government. Msindazo, socela ukuthi ngenhlonipho usithulele isilo, singawoni umcimbi. Socela ukuthi silo, umcimbi owakho wena, silo KwaZulu Natali ongamele Ndlulamithi yamakhosi. Ngeke sisamnikeza uShenge, usesilimazile ispace phambili kwezicukuthwane zigcwele ngaphambili. Sindazo, socela ukuthi usithulele isilo, sicela usithulele Indlulamithi yamakhosi, sisukume sime sonke ngaphambili, samukele ingonyama esesihlalweni njengamanjeni. Sindazo.